það er kraftur í deildinni. Alveg gengs. Og hér eru það káringarnir. Orri. Já, Orri er 18 ára gamall. 10 ára aldursmunur á þessum tveimur. Helgi hefur reynsluna og tíma og sótti þarna helikopp upp í hnéspót. Það bannað, það vegna hættulegt. Hnéspótin viðkvæm. Helgi þreifa fyrir sér þekkir orra. Það snörpu yfir. Já, þeir... Lagðan orra nett á utan hútar Helgi eða leggja bara því. Og sjá þetta eftir hennir. Þetta er leggjabrað sem hann leggur á